My country people, Judy Austin in tears. Judy Austin don finally cry out say the heat of Queen May birthday don dey affect am as we dey talk now. Say all of them begin dey inbox am, dey go dey put comment for her comment section. Some dey send am WhatsApp video and WhatsApp insult wey be say dem dey give am, say no be she dey do birthday. Make nobody don send am anything again concerning Queen May birthday. Say why dem dey insult am for Queen May birthday? Say whether na she dey do birthday. My people, to tell you say the heat wey Judy Austin no wan make e reach her side, e don finally dey reach there. Of a truth, my people, this birthday, that is, since when Queen May dey celebrate this birthday, na this one na come shock them pass. This one shock them, and e enter their Judy Austin body. When before her friend come out, come put am for Judy Austin body, wutu wutu. Say Judy Austin na person wey be say no dey let am get rest of mind. Now wetin happen? Wetin happen? I no know person wey be say e provoke Judy Austin come out. Na so all of them enter am. Everywhere cast for IG as we dey talk now. Sotey Judy Austin lock her comment section. My people, I greet una according to una time, place where you from dey watch us. I remain my humble self, Woto Woto TV, AKA latest Aproko News TV. Dem say make Judy Austin say this time around na shutdown birthday na im be Queen May. Judy Austin and Yul Edochie, at least make dem give chance for social media. Now, you see these people, na dem dey bring traffic to their self. When you see say people, the one wey you first do, Yul Edochie see comment, both insult and all, dem still come out again say na dem be the most beautiful couple on social media. You understand me? So Yul Edochie, I know say na Juju Austin na him do that one. Na so all of them bash go there with team. Queen May, you get fans, ah? Queen May team enter there. They nearly tear Judy Austin shirt. Na Judy Austin run come and come tell the world say this one wey be say una dey do so, no be she dey do birthday. Make nobody send her, no send her anything again wey concerning Queen May birthday. They go screenshot Queen May birthday, go send her for am. Say na this one na dem dey call birthday gown. No be the one wey you go wey so, tailor sew for you. My people, Judy Austin really dey get this thing hot. You understand me? So Judy Austin, make you still dey hide yourself. Dey hide yourself. This time around, you suppose just sit down. You come dey say, ah, which kind of life you dey live now? Family no even recognize you, even as we dey talk now. Eh? Yeah, Pete Edochie even celebrate Queen May birthday. My people, Pete Edochie celebrate Queen May. I go do special video for that one. You understand? The family, they no like you. They not that they no like you. They no need you for the family, their family. Even your own family sef, they no want you to be with Yul Edochie. You still dey force, you still dey force, dey try to struggle, enter there. And e no dey work for you. Why you no just quit for another man pikin enjoy her marriage? You just decide to be a stubborn head to Queen May marriage. You understand? So anything wey be say you dey see, you go dey take am. My people, no be small matter o, no be small matter. Judy Austin see say Queen May birthday still dey trend for social media, and she dey find way to clear, that is to quench the happiness and everything. Judy Austin go post come out for Yul Edochie platform say the best, be the beautiful couple on social media. I no know who sew am that lagbaja. That lagbaja shirt. I no know who show you, who sew am for you. You go sew lagbaja shirt, go use am take, ah, Judy Austin. I no even know wetin dey want, wetin be your own. If Yul Edochie say na him dey do this thing, you suppose to say, ah, make we hide ourselves at least. Make things dey good for una. Not so that una dey cash out o, but at least make una dey try. You understand? Do una thing. No use codex take dey even dey refer to another person in anything wey you dey do. Na im be your problem, and the thing no dey good for you. So my people, na wetin be say dey go on o. Judy Austin, dey set Judy Austin body with woto woto, no be small. They really bad una. Sotey run go lock comment section after you do wetin be say you wan do. Yul Edochie do am, e no favour am. You come say na you wan do am. Yul Edochie, e never even wake, e never even dress bed wey e take sleep. E come out, e wan bring one thing come out to take. Ah, Yul Edochie, you na greatest Maradona. I know say na celebration na you be celebrate o, but whether na fear of Judy Austin make you no write happy birthday to your wife. You just come and come down, ngbo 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 ngbo. Now Judy Austin come still do another one. Now they put up for her body wutu wutu. So my people, God bless you all for watching. Like this video, share this video, leave your comment for comment section. As we dey talk now, Judy Austin body dey hot. Judy Austin body dey hot. I go give una update later. Bring the video wey e be say our legend take celebrate Queen May for her birthday. See you all later. Bye bye.